Mokasih Tuhan, Kau la ngingetke aku. Aku tau Kau Allah yang setio, yang dak bakal pernah sekali bae ninggalke aku dewekan. Terus, sekarang aku nak ngelanjutke ujian aku. Kironyo Kau sertoi jugo pempen aku, supayo aku pacak gaweke dengan baek. Aku serahke ujian aku ini ke dalam tangan Kau. Dalam namo Tuhan Yesus, amin.